bistuhesht namzedên Kurd li Danimarkayê biserketin. Hermîna ku çavrê dîhatkirin hejmara berbijêrên komûn û parêzgehên Danmarkê yên ku bi eslês wa Kurdên zêdetir bûn. Di hilbijartinên Danimarkayê de bistuhesht namzedên Kurd biserketin û di dîroka vî welatî de çara yekem e Kurdek vekî kesê yekem ene Rojavayê bû şaredar. Piraniya namzedên serkeftî ji Bakurê Kurdistanê û Anatolyaya navînin. Li gorî encaman, bistuhesht Kurd di hilbijartinên Danimarkayê de gihiştîne meclisen herem û şaredariyan. Li hinek şaredariyan jî ji Kurdekî zêdetir bûne endamên meclisan. Li şaredariyên Albertsland û Ishoyê li her yekê sê Kurd bûne endamên meclisê. Li şaredariya Ishoyê Murat Kutuk, Erkan Yapiçi û Sami Deniz û li şaredariya Albertslandê jî Hediye Temiz, Resul Kuçukakin û Dogan Polat dengên pêwîst standin. Navên namzedên serkeftî û partiyên van. Aras Han, Hevpeymaniya Liberal li şaredariya Odensê. Komert Sonsuz, Sosyal Demokrat li şaredariya Fredensborgê. Dogan Polat, Sosyal Demokrat li şaredariya Albertslandê. Erdal Çolak, Sosyal Demokrat li şaredariya Valensbeyke. Esed Şentürk, Radikalên Çep li şaredariya Hocetastrupê. Fatih Baran, listeya Yekgirtî li şaredariya Brondbyê. Firat Sari, Partiya Gela Konservatif li şaredariya Valensbeyke. İbrahim Benli, listeya Yekgirtî li şaredariya Herlevê. Gul Ozcan, listeya Yekgirtî li Meclisa Herêma Hovedstadê. Hediye Temiz, Radikalên Çep li şaredariya Albertslandê. Hüseyin Araç, Sosyal Demokrat li şaredariya Aarhusê. Mehmet Zeki Dogru, Sosyal Demokrat li şaredariya Greve Metiniz, Sosyal Demokrat li şaredariya Hilerodê. Murat Kutuk, Sosyal Demokrat li şaredariya İşhoje. Musa Harmancı, Partiya Gela Konservatif li şaredariya Furesoye. Mustafa Aslan, Sosyal Demokrat li Meclisa Herêma Midtjyllandê. Necla Baran, listeye Yekgirtî li şaredariya Rodovre'ye. Resul Kuçukakin, Partiya Gela Sosyalist li şaredariya Albertslandê. Roza Sileman, Sosyal Demokrat li şaredariya Aalborgê. Sami Deniz, Partiya Gela Sosyalist li şaredariya İşoy Valensbekê. Selim Baran, listeya Yekgirtî li şaredariya Glostrupê. Serdal Benli, Çigire Seroke Partiya Gela Sosyalist ji bo şaredariya Glatsaksê. Taner Genç, Partiya Gela Sosyalist li şaredariya Ballerupê. Yavuz Sari, Sosyal Demokrat li şaredariya Gulborgsundê. Ozgen Yücel, Partiya Çep li şaredariya Hilerodê. Rosa Süleyman, Sosyal Demokratiyet li Aalborg. Mustafa Arslan, Det Konservative Folkeparti li Ikastbrandê. Yıldız Akdoğan, Sosyal Demokrater li Köbenhavns. Fatih Selim Baran Birayên Hêvin û Neyla jî dotmama wane. Her se jî bi serketin û her yek jî wan ji bo şaredariyeke çûdahat hilbijartin. Jî bilî Roza Silemanê Şingale û Araz Xan ji Zaxoyê yendin Kurdên Anatolyaya navîn û Bakurê Kurdistanê ne. Kurdek bû serokê şaredariya Glatsakseyê. Serdal Benli alîkarê serokê Partiya Gela Sosyalîst a Danimarkayê û bi xwe Kurdê Anatolyayê û sala 1900 û heftûnehan jî dayîk bûye. Di hilbijartinan de vekî serokê şaredariya Glatsakseyê ya li Bakurê paytextê Danmarê Kopenhagê hat hilbijartin. Li sînorê şaredariya Serdal, nêzîkî heftê hezar kes dijin. Serdal di seranserê kariyera xwe ya siyasî de nîşan daye ku edaleta civakî, exlak û têkoşîna ji bo civakê netine gotinin, lê misyonek jiyanê ne. Ev siyasetmedareke ku guhdarî dik yekîtî pêktîne û tevdîger e. Her çend zehmet be jî. Em vêke tora medyayî ya me 24 International evê serkeftinê li hemû berbijêr û gelê Kurd pîroz dikin û hîvî dikin ev Kurdana di kar û şebatên xwe de li gor derfet û pêdivî bûnê pîrsa Kurdan jî bînin berçavan û çareseriyan re bifikrin. Pîroz be.